aslında bu kadar zor hem yani dekor olarak, kostüm olarak, yaşantısal olarak. Çünkü sürekli her zaman her yerde bir hareket var, bir aksiyon var. Hiçbir şey durmuyor. Olmanın zorlukları elbette var. Ama kostüm ilk başlarda çok ağır geliyordu. Ama şimdi hafiflemeye başladı. Onu söyleyebilirim. Aksiyon sahneleri ve at binicilik benim için çok zordu. Çok teşekkür ederim bu soru için de. Uygar tabii ilk Yınal Bey, Uygar. İlk diziye girdiğinde ilk bölümdeki sahnelerim onunlaydı. Alexander ve Batius'taydı. Bora ve Emre'yleydi. O yüzden ilk set günümde onların bana verdikleri enerjiyi hiç unutamam. Yınal'la ilk girdiğim bölümde bir karşılaşma, Öke dediği bir sahne var. Orada böyle bir bakışıyoruz. Çünkü ben onun istediği çelikleri getirdim. Çok yardımcı oldu bana heyecanımı ilk zamanlar yenme konusunda. Sağ olsun, var olsun. İyi ki gelmişim. Bizim böyle ortaokulda, lisede arkadaşlarımızın arasında böyle hani arkadaş grubunun lideri olursun ya, öncüsü. Böyle bir işte hani Öykü Reis falan ya da işte böyle şey gibi olursun ya böyle. Ne oldu? Hani bir şey mi var? Nedir? Hayırdır? Hatta onu şeyde hissettim. Erbaskan'a şey diyorum. Attan iniyorum. Gevher Hatun'la ilgili diyeceğim ki hayırdır bu ne böyle? Yani zorlanmak derken şöyle, benim için dediğim gibi ben hani binicilik sporuyla yeni tanıştım ve atın üstüne çıkmamıştım. Şimdi ilk bölümüm, kostümü ilk defa giydim. İlk defa ok atacağım, ilk defa ata bineceğim. İlk defa at üstünde Yınal Bey'le diyaloğum var ve bunların hepsi ilk defa. Yani Alpagut'u da çok seviyorum. Erbaskan'ı da, Alpagut'u da. Alpların hepsini çok seviyorum. Seferiye, Gevher Hatun, Betül, Ayşegül. Yani onların, hanımların yeri başka. Grigor'un kitapları, kütüphaneler. Kitapları çok götürmek isterdim. Yani isterim. Sonra kostümümü çok seviyorum. Yani bir yerde giyemem ama hani şu Berg'in şeylerini çok seviyorum. Zincirlerine. Seferiye Hatun'la o sahneyi de anlatacağım. Çok önemli bir sahne benim için. Kalk oradan, orası senin tahtın değil. Mesela benim için o sahneyi çekmek daha zordu. Çünkü o tahttan in, o tahttan yani. Hani çünkü bizim o taht. Yani çünkü ona o kadar inanmışım ki hani Yınal Bey'le benim olacağıma, yani benim de o tahtta bir gün oturacağıma. Efendim, röportajımızın sonuna geldik. Sizden gelen soruları cevapladık. Çok teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgiye. Herkese çok sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum ve hepsine çok teşekkür ediyorum. İzlemeye devam edin. Biz her zaman sizinleyiz. Siz de bizimle olun. Bizi yalnız bırakmayın. Hoşça kalın.